আমাদের রোহিঙ্গা ভাইদের প্রতি আমি একটা দৃষ্টি আকর্ষণ করব, আপনারা বাংলাদেশের জনগণ নিয়ে, বাংলাদেশের গভর্নমেন্ট নিয়ে কোনো কথা বলবেন না, কোনো ভিডিও বানাবেন না। যা করার আমরা করব। রোহিঙ্গাদের সাথে যদি জিএল কানাইনা, আতাউল্লাহকে ছেড়ে দেওয়ার ব্যাপারে না, যদি মিয়ানমারে যাই অস্ত্র ধরা লাগে, আমরা করব। Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 11 tarík, 4 mac, 2025. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onorá beggúnoré juma mubarek. Allaye añáre óite onorá fottí ekzonoré sóiyi gorí jumagan foráibolla toufik nosib gorouk. Amin. Aijja yó házir óilam onorár muúntun kessú Ruáingar zoruri hóbor loiyóre. Hás gorí mor báiyain, mor murubbi ókkol, aziya onoráre hóbor hoiyúm de hóborgún aññí báñgi súri kessú hotá hoói nofaillé yó onoráttun thani thuni gorí buzi luwa foribóu. Bangladecór muhájer kemor mazé ehón uggúa parti neillé, ze honó torfóttun uggúa dol neillé, itará ki añárálla luksán goríbou dé náki fáida goríbou dé yían onoráttu basí luwa foribóu. Bangladecór kemor mazé kem asé dé 36cán, 35cán, 36cán kem asé. Eçé ek bollogottún 100 100 gorí manúic diya foribóu. Hoçé zaibolla? Arkanot zaibolla. Larái goríbolla. Larái halloi goríbolla de yían fore zaiyóre onorá buzí faribá. Tóile manúic iín nodiyó nofaribá, fottí uggúa sáit mazi asé dé, sáit mazittún 100 100 gorí manúic hámaká diya foribóu. Tói yala óde óde Arkanor mazé zendilla Mog bagiye manúic loi luwa, tuangor maincórgún diya noforé dé, yá Bangladecór muhájer kemor mazé yó endilla uggúa mamala uçí aiyér. E hotá iínottún bicí ocánti lage dé héndilla yó buzí faribá, ar bicí kúci lage dé endilla yó buzí faribá. Tóile yá manúic luwa cúru goijjé serán gorár. Ek góror mazé hozon manúic asé, 18 bosóror uore 35 bosóror lamar dormiyanor manúic hozon asé, ek femilir mazé dóro háñtzon manúic asé, héçe hozon 18 bosóror de 35 bosóror dormiyanor manúic hozon asé. Yián fura kemoré agottú tará serán goríbou. Serán gorí baade taráttun hámaká ek bollogottún 100 100 gorí manúic diya foribóu. Éçe bollok hodún asé hon óibou. Óite fare tarár gona mozabek zailé lakór uore foijjonto manúic uçé. E manúic iín Arkanor mazé zailé sóiyi sóiyi larái gorér hénkoilé dec añáráttun olfo thaimor bútore, 1 mac, 2 mac, 1 bosóror bútore dec azad óibo dé endilla uggúa rasta ói aiyé. Kintu manúic iín ki tará ze manúiccún loibóu, iín ki sóiyi zagar mazé dibóu náki nodibóu? Mul thókit óilde hotár yián. Etará manúic aziya ARSAr mazé diyum, nótokile ARSOr mazé diyum, nótokile Islami Mahazor mazé diyum, nótokile ARA mazé diyum. Hotá yián tará báñgiyóre nóhoó. Manúic iín kulahal mili tulí loi, taráttu zendilla gorá foré, endilla gorí, yáni onorá buzí farór. Híinoré héçe Arkanor mazé dheféçailé ki gorá foribóu de yían. Taráre héndilla mozbut gorí baade Arkanor mazé dibou, hotá yían hoitó sár tará. Añára hotá iínottún dui kisímma, tin kisímma gorí hotáre buzí loi fari. Keén? Eçé añárar kissú murubbi ókkole báfedde dec híane, añárar refuzi zeçé bec asé dec híane, añárálla ekkán fáida goríbou hoódde hían tuáñra belkúl nobáiffo, añárar kissú kissú murubbi ókkole hoódde. Ar kiyé hoódde, hotá hían zindigi nohoiyó, tará modot nogorók gorók, nogoríbou bóli, nogorór bóli nohoiyó. Añára iínottú basíyóre kissú hotáre onorár muúntun tulí dóriyoum. Tóile báiyain murubbi ókkol, añáráre tará modot nogoríbou de yiáno buzí farir, yar ageyó nogoré, yehóno nogorér, sármeyó nogoríbou, añárár koumolla faida óde héndilla ekká ham. Bad der, bad der. Bad diya hoóde hían modot no, ze honókiyóre 1 cér 1 kezi gula doonán beétor noó, uggúa zodi ki tará uçánor mazé gas lagai doonán beétor. Endilla uggúa hotá asé. Kitabi hotá hoóidde. Tóile añáráre tará gas lagai dibollá kucíc nógoré, ek góror mazé 1 kezi 1 kezi gula dibollá kucíc goijjé dé, kucíc gorér ehón. Tóile ehón tará zennín añáráre loiyóre goríbollá súrot goijjé kemor mazé, yián ki añárálla fáida óibo dé, náki añárálla luksan óibo dé, híyan onorá basí loi faribá. Yián aññí onoráre basí nodiyúm, aññí onoráre ó hotágan hoói diyúm dé. Ehón kemottúno óde óde zendilla manúic seráng gorí félaiyér, manúic loibou dé honnún, tuangororgún nodibóu saiyó. Tuangororgúne óde óde héd mazi, cáin mazi, bor mazi, cóñço mazi, boóut dhoilla mazi asé, aññí toóne nosiní, añáre ze báiye information hísabe hoiyé, hé báibar hotá loi hoóidde, héçe cáin mazi, héd mazi, bor mazi, cóñço mazi asé, híine thiañ hái, héçe dase gorib maincórgún dibou dé, tuangor maincórgún nodibóu. Tuangororgún thiañ loiyóre alga ói zaibói goi. Kiyá? Dec lagedde goribottún, tuangore dec keén goittó? Tuangore de óde óde, WR ham gorí fare, zene sene leder feder gorí gorib mari hái fare, soli zargói. Ze tará Bormár mazé tabbe accíl, añáráre Mogór gulami goríbollá lagai dil, iíne Bangladecór muhájor kemor mazé aiyó, óde óde tará dhoóñr manúic, tará óde guragúnoré besi hái farer. Eén óile óde óde hás gorí añár Ruáingga sóiyi insáf goróiya, sóiyi elómdar koumolla baf óiya báiyaindóre hoiyúm dé, kemor mazé manúic híin zodi ke loi seráng gorédde óileyó, yiánor mazé añára honódin onáre hóraf bóli hoi nohoiyúm, kintu manúic insáfor uore zendilla gorí luwa foré, zendilla basí luwa foré, endilla gorí loibá. Ek sáittún mani, ek bollogottún 100 manúic luwa forer héen goilé, miyá zuain luwa foribó onoráttun, goribfunottú loiyum, tuangorottú noloiyum, tuangorottú loiyum, goribottú noloiyum, endilla no. Miyá zuain loibá buli, ze báiyainúne, ze murubbi ókkole ham yiánor mazé gorór, yiánor mazé añára onoráre cúkuriya zanair, selut gorír, kintu manúic loibá de híin milamicá gorí loibá buli añárar torfóttu onorár hañsé acá gorír. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, acá gorór modde onorá tokit yiánoré buzí faijjó. Ehón onoráre aññí eggúa Bangladecítta báiyor ekkada bídibi kilip deháiyum. Bangladecór hókumotóre ar pablikóre kessú hotá aros goijjé, ar kessú Ruáingga sosiyal midiyar mazé kessú hotá hoóide báiyain. Ki Yutubot buli, Tiktokot buli, Fesbukot buli, boóut dhoilla boóut dhoilla sosiyal midiyar mazé añárar báiyainde kessú hotá hoóde éçe Bangladecór beruddó hotá yó hoói féler. Yiánolla buli bái báiye kessú hotá tulí dóijje, onorá muntún bídibi kilipkán aññí deháiyum. Hás gorí bicí sá tokit óibode añárar Abu Ammar sáfore Bangladecór mazé gereftar goijjé, yián loi hotá tulíyori furu saf báfe onorá buzí faro engori buzái dibou. Tóile onoráttu thaim tákile, cómoi tákile, mehérbani gorí báibar hotágan fúni zo, bicí mozar hotá, bicí cúndor gorí hoiyé. Acá gorí de onorá fottí ezzone fúni zaiba buli. Aññí bídibi cúru goijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ataullah Jununi যে কথাগুলো বলছে যে রোহিঙ্গাদের জায়গা আরকান, এটা 100-তে 100%, ওখানে কোনো ভেজাল নাই, ওখানে কোনো সন্দেহ নাই। অবশ্যই। আমরা যতগুলা বাংলাদেশি লোক আছি, দরকার হয় আমরা সবাই গিয়ে আরকানের জমিনে রোহিঙ্গাদের সাথে যুদ্ধ করে, মিয়ানমারের বুদ্ধিস্টের সাথে যুদ্ধ করে, অবশ্যই আমাদের দায়িত্ব, আমাদের ইমানি দায়িত্ব, আমাদের মুসলমানের দায়িত্ব রোহিঙ্গাদের জায়গাটা রোহিঙ্গাদেরকে নিয়ে দেওয়ার জন্য। ওনারা আজকে বিগত 51-52 বছর ধরে নির্যাতনের শিকার হচ্ছে। 1942-এ। 1942 সাল থেকে ওনারা নির্যাতনের শিকার হচ্ছে, আজকে না। আজকে আমাদের মুসলমানদেরকে একতা হতে হবে, মুসলমানদেরকে আওয়াজ তুলতে হবে, মুসলমানদেরকে প্রতিবাদী হতে হবে। একজন মুসলমান একজন মুসলমানের সাথে থাকতে হবে, সাহায্য করতে হবে, সহযোগিতা করতে হবে। কেন আপনারা আতাউল্লাহকে এখনো ছেড়ে দেন নাই? উনি কি মোস্টেড আসামি? নাকি উনি কোনো অপরাধ করছে বাংলাদেশে? উনি কি বাংলাদেশের কোনো ভূখণ্ড দাবি করছে? করবেও না, বাংলাদেশের কোনো ক্ষতিও করবে না। ওনাকে উচিত, বাংলাদেশ সরকারকে বিনয়ের সাথে অনুরোধ করব, আতাউল্লাহকে তাড়াতাড়ি ছেড়ে দিয়ে ওনার কাজগুলা যেন উনি করতে পারে। আপনারা জানেন না, উনি 10 লাখ, 5 লাখ না, মিনিমাম পুরা রোহিঙ্গা কমিউনিটির প্রতিনিধি করে। আপনারা কোন অপরাধে তাকে, ওই দিন দেখলাম জ্যাকেট পরিয়ে, আপনারা হাতকড়া পরিয়ে, bullet proof jacket পরিয়ে, হেলমেট পরিয়ে আপনারা কোর্টে তুলছেন। উনি কি মোস্টেড আসামি? উনি কি কোথায় ভাগে যাবে? যাবে না। উনি একজন, ওরকম করে কুত্তাই উঠাবো না গাড়িতে। উনি একজন আরাকান আর্মির chief of general. আপনাদের উচিত ছিল ওনাকে সম্মানের সাথে নেওয়া যাওয়া। আমি একজন বাংলাদেশের নাগরিক হিসাবে, আমি একজন মালয়েশিয়ার প্রবাসী হিসাবে, আমি একজন মুসলমানের দাবিতে, আমাদের সরকার প্রধান মুসলমান, আমাদের রাষ্ট্রপ্রধান মুসলমান, আমাদের আইন উপদেষ্টা মুসলমান, আমরা 70-90% মুসলমানের দেশে আমরা বসবাস করি। আমি একজন মুসলমানের দেশের সন্তান হয়ে, আমি একজন মুসলমানের সন্তান হয়ে, আমি একজন ইমানি দায়িত্ব কখনো ভুলতে পারবো না। আপনারা অতি শীঘ্রই আতাউল্লাহকে ছেড়ে দেন, কারণ উনি বাংলাদেশের কোনো ক্ষতি করবে না। ওই কথাটা মাথায় রেখে আমাদের রোহিঙ্গা ভাইদের প্রতি আমি একটা দৃষ্টি আকর্ষণ করব। আপনারা বাংলাদেশের জনগণ নিয়ে, বাংলাদেশের গভর্নমেন্ট নিয়ে কোনো কথা বলবেন না, কোনো ভিডিও বানাবেন না। যা করার আমরা করব। রোহিঙ্গাদের সাথে যদি জিএল কানাই না, আতাউল্লাহকে ছেড়ে দেওয়ার ব্যাপারে না, যদি মিয়ানমারে যাই এক অস্ত্র ধরা লাগে, আমরা করব। ইনি একজন আমার ভাই, ইনি একজন রোহিঙ্গা মানুষ। আমি স্পেশালভাবে ওনার সাথে দেখা করতে আসছি। উনি আমাকে আজকে বলাচ্ছে যে 2 মাস ধরে আসেন, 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 একটু দেখা করে যান। কারণ উনি একজন মুসলমান, আমি একজন মুসলমান, আমাদের রক্তের কোনো সম্পর্ক নাই। তবে আমাদের বড় পরিচয় হচ্ছে আমাদের নবী একজন, আল্লাহ একজন, কলিমা একটা, এটাই বড় পরিচয়। সবাইকে অনুরোধ করব, share, share, share. ঠিক আছে? পরিশেষে বাংলাদেশ সরকার আবারও বিনীতভাবে অনুরোধ করব ডক্টর ইউনূস সাহেবকে, আপনি অতি শীঘ্রই আতাউল্লাহকে ছেড়ে দেন। উনি একজন নির্যাতিত জাতির প্রতি উনি সমর্থন করে, নির্যাতিত জাতির প্রতি উনি অধিকারের জন্য যুদ্ধ করতেছে মিয়ানমারের সাথে। আপনাদের বুঝতে হবে, আপনাদের জানতে হবে রোহিঙ্গারা কে। আপনারা না জেনেও না জানার ভান ধরে থাকার কোনো কথা হয় না, কোনো মানে ইয়া নাই, ওটাকে কি বলে, মানে কোনো বিকল্প কোনো রাস্তা নাই। একটাই রাস্তা, আতাউল্লাহর মুক্তি চাই, আতাউল্লাহর মুক্তি চাই, আতাউল্লাহর মুক্তি চাই। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। Ji, ji, mor báiyain, mor murubbi ókkol, acá gorór de onorá añárar Bangladeci báiwar hotágan fúni faijjó. Añárar Ruáingga zati ókkole beci issá báiyainde, bóinainde Bangla zubanoré ekká cúndor gorí buzé. Ehón beci issá ki beggúne buzé. Énolla añáttu honó báñgi sóri diya noforér. Tobú aññí kessú hotá hoitó lagiyum de, añárar bái ibáye hotá cúru goijjé de, añárar Abu Ammar sábore hédinna zennó niki kuúçot tulibálla hoói ligiyé de, héçe añárar Abu Ammar sábe kessú hotá nohoó. Zendilla añárar Ruáinggar Arkan, Ruáinggar óibo incálla hámaka, héndilla kessú hotá nohoó, yiánor bazá diyére bái báiye hotáre cúru goijjé diya. Zendilla incálla Arkan añárar óibo de yiáno sóiyi, añárar Arkanolla añárattú kessú ham gorá foribó sóiyi róre. Tóile acá gorí de onorá añárar báiwar hotágan fúniyére kúci laiggé. Endilla Bangladeci báiyain beci asé añárar Ruáinggalla hotá hoódde, abas tulédde, báiwar hotáre onorá fúniyére añára social media mazé ze báiyain hotá hoói, añára Bangladecor hókumotoré attack gorí nogoijjúm, pablikore attack nogoijjúm. Kintu añára sóiyigán dahá di faijjúm, añára nizeyó dahá di. Kintu attack gorí hóraf kessú nohoiyúm. Añára sóiyi róre tákiyum, incálla añárar Abu Ammar sábore hóm thaimor bútore Bangladecor pablikor mehénnotor zoriya incálla Allar rahámot tákile añárar Abu Ammar sáb abar añárar hañsé firi aibó buli añára fottí ezzon Ruáinggaye acá rakíyum. Acá gorí de onorá añár hotáttu aziya kessú hotáre buzí faijjó, aññí kessú hotá buzí faijjí buli aññí acá gorír. Añár hotáre eddúr mazé fúrai diyum. Añár murubbi ókkol, añár bái boin zetará añár bidiyó biri soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.